pandangan media Indonesia. Dengar tuan-tuan, pandangan media Indonesia terhadap pada 12 Januari, Raja Malaysia berubah pandangan dan menyetujui pemerintah untuk menyatakan situasi darurat usai bertemu Muhyiddin Yassin sehari sebelumnya. Dari Kuala Lumpur, Malaysia, Nadia Muhsin, Metro TV. Terbaik. 22 wins, 9 losses. Penetapan status darurat nasional di Malaysia yang berlaku hingga 1 Agustus 2021 pemicu spekulasi dari berbagai pihak. Kebijakan itu ditetapkan Raja Malaysia untuk menekan penyebaran COVID-19, namun di sisi lain penetapan status darurat digunakan untuk mempertahankan status quo Perdana Menteri Muhyiddin Yassin. Perdana Menteri Malaysia Muhyiddin Yassin mengumumkan negara Malaysia berada dalam status darurat nasional setelah mendapatkan persetujuan dari Raja Malaysia. Masa darurat berlangsung hingga 1 Agustus mendatang dan ada kemungkinan diperpanjang. Pemerintah menyebut status darurat dikeluarkan karena kasus harian COVID-19 di Malaysia mencapai 4.000 kasus. Selain itu, status darurat juga dikeluarkan karena adanya banjir di sejumlah wilayah di Malaysia. Namun penerapan status darurat ini ditentang oleh banyak pihak, di tengah semakin melemahnya dukungan anggota parlemen terhadap kepemimpinan Perdana Menteri Muhyiddin Yassin. Pasalnya dalam status darurat, Perdana Menteri bisa mengeluarkan kebijakan apapun tanpa harus mendapatkan persetujuan dari parlemen. Parlemen juga tidak bisa mengadakan sidang, selain itu pemilu nasional hingga negara bagian otomatis ditiadakan dengan dalih situasi darurat. Parlimen tidak dapat dilakukan ataupun bersidang seperti mana biasa. Yang kedua ialah sekiranya wujud pilihan raya di peringkat negeri maupun umum tidak dapat dilakukan dalam tempoh apa yang dikatakan dalam tempoh darurat ini. Jadi keadaan ini sebenarnya seolah-olah mewujudkan satu situasi yang menguntungkan kerajaan. Pemerintah Malaysia di bawah kepemimpinan Muhyiddin Yassin belakangan semakin tidak stabil sebab sejumlah intrik politik di tubuh koalisi partai pendukung. Bahkan UMNO, partai yang menguasai pemerintahan Malaysia selama 60 tahun, sempat mengancam mencabut dukungan terhadap Muhyiddin. Desakan untuk segera mengadakan pemilu ulang pun semakin mengemuka. Status darurat ini kemudian dinilai sebagai langkah Muhyiddin untuk bisa selamat dari tekanan parlemen daripada sebagai upaya penanganan COVID-19. Sebenarnya kalau ikut angka memang tidak ada majoriti lagi. Jadi kita khawatir bahawa ia akan menjadi satu duluan di mana-mana Perdana Menteri yang merasakan bahawa kedudukannya tercabar dari segi majoriti mungkin akan menggunakan jalan darurat ini untuk menyelamatkan kedudukannya. Krisis politik berpanjangan diyakinkan akan berdampak kepada penanganan pandemi dan juga pemulihan ekonomi Malaysia. Para ekonom menilai ketidakstabilan pemerintahan di Malaysia membuat investor enggan menanam modalnya di sini dan lebih memilih negara-negara tetangga, terutama Indonesia. Sebelumnya pada Oktober 2020 lalu, Raja Malaysia Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah pernah menolak desakan Muhyiddin Yassin yang juga meminta penetapan situasi darurat dengan dalih mencegah penyebaran COVID-19. Namun secara mendadak pada 12 Januari, Raja Malaysia berubah pandangan dan menyetujui pemerintah untuk menyatakan situasi darurat usai bertemu Muhyiddin Yassin sehari sebelumnya. Dari Kuala Lumpur, Malaysia, Nadia Muhsin, Metro TV. Okey. Tuan-tuan, semua dapat dengar lah tadi kan? Dapat dengar dah macam mana pandangan kita, ya, pandangan media antarabangsa. Media yang kita dengar tadi adalah Metro TV. So Metro TV telah membuat analisa berita mereka, berita dan juga analisa mereka yang didengar oleh berapa ratus juta rakyat Indonesia. Jadi kita nak tanyalah kepada kawan-kawan kita ni yang umah tak umah ni semua, apa punya cerita ni? Orang rakyat Indonesia, berita ni dah sampai ke Indonesia lah. Penilaian daripada berita antarabangsa dan juga berita di negara jiran ini mengatakan bahawa darurat yang diisytiharkan hari ini adalah sebenarnya darurat untuk menyelamatkan periuk nasi politik PN. Ada faham? Jadi tuan-tuan,
Kenapa masih lagi kita menaruh kepercayaan? Dan ada setengah pihak yang sibuk bukan main nak buat report polis lah dan sebagainya. Jadi, ada kawan yang bertanya, macam mana report polis kita? Report polis kita nak tunggu sebab yang menunjukkan niat berhajat sungguh semalam kemarin lah mengatakan mereka akan buat di seluruh Malaysia. Saya pun tak tahulah kalau ada tuan-tuan terjumpa mereka membuat laporan polis hari ini, tolong bagi link tu, kita nak tengok. Kalau ada, kita buat pula laporan polis. Kalau ada, kita buat pula laporan polis. Ya, itu cara dia. Tapi setakat ini cerita saja lebih. Sebab itu kita tanyakan kepada mereka. Kita tanya kepada Umar ni, yang kamu nak report ni apa, orang curi ayam ke, curi kambing ke, curi lembu ke, curi 90 juta ke? Kan dah jadi pelik kan? Yang 90 juta 90 juta tak nak dilayan. Yang nak ini Okey, Chu On Chu kata, cuba kita lihat media Malaysia cakap lain. Tetapi media Indonesia cakap memang lain. Kerajaan PN Tebu Atap ini cukup cilaka besar. Ada faham? Ada faham ke? Ada, mesti faham. Okey tuan-tuan. Jadi menunjukkan bahawa seluruh dunia jadi pelik bila tengok kerajaan yang tidak ada majoriti hari ini telah cuba untuk menyelamatkan diri mereka lalu mengisytiharkan darurat. Ini pandangan umum masyarakat dunia terhadap Malaysia. Dan betul kelang kabut lah. Manalah dia kata, mana ada pelabur lari? Betul lah ini. Apa pula? Pelabur dah lari. Itu yang tutup Hyundai dan beberapa kilang-kilang Sony juga semua lari daripada Malaysia. Sebab apa? Sebab tak yakin dengan politik kamu tu. Kan? Itu. Okey. Sekarang ni kita nak bercakap hal ini. Jadi tuan-tuan, kita tengok juga lagi macam mana pandangan daripada sebab ada teman saya seorang pensyarah, dia kata kalau dapat tolong bahaskan sikit hal ini. Sebab apa? Orang asyik nak menyalahkan ini Anwar Ibrahim, ini Anwar Ibrahim, ini Anwar Ibrahim. Apa ni? Ini seluruh dunia lah punya isu. Seluruh dunia melihat Malaysia ini diurus takbir oleh kerajaan yang tidak ada majoriti. Ada faham? Sebab itu nak tunjuk pandai dekat sini tak apalah. Ini kalau luar negeri tu nak tunjuk, dia orang boleh bantai kita anytime. Dan berita-berita seperti ini sampai ke pihak pelabur dan mereka lari. Ya, buat report polis rakyat Kelantan Selongkar tong sampah. Betul? Itu tak salah buat report polis. Patutnya buatlah laporan itu kepada kebajikan masyarakat. Buat kebajikan masyarakat. Buat laporan kebajikan masyarakat. Apa sudah jadi? Ya, kesian tengoknya. Kakak kita tu. Okey tuan-tuan. Maknanya darurat ini tak boleh diterima oleh masyarakat dunia. Jadi pelik. Sebab biasanya negara-negara demokrasi di mana-mana pun dia tak akan buat kerja macam ini.